Pacheck kakabsat nga may salaeng iti panggap tayo. May salaeng met kakabsat iti panagyaman tayo kinapo Diyos. Iti panagyaman tayo kinapo Diyos kat gapo kadigiti agtultuloy nga bendisyon ket itid na kada tayo. Saan nga aglangan? Itid na digiti kasapulan tayo kakabsat. Kaday jay tiyempo launay nga kasapulan tayo. Na materialan pan, na fisikalan man, nang nangruna iti na espirituan. Ket may samet kakabsat iti panggap tayo. Panggap tayo nga agkakadwa, tapno alain tayo iti bugas, iti leksyon tayo. Tapno intun umay nga Sabado, iti Sabbath school tayo. Sika, keniti siya, adda iti maibingay tayo, kadayjay nga panagdiscuss tayo iti lesson. Agyaman kami kakabsat, umadado, dagiti subscribers tayo. Apay, adda kay gamin, itedyo kadigiti gagayemyo, dahito yung programa, kadigiti gagayemyo makita damit kakabsat, iti kinapatid na, nga surutin da, makikaduwada kada tayo. So, agyaman na. Ket nusan kay pay nga nakapag-subscribe ka kabsat, pangasiyo ag-subscribe kayo. Tapno, iti tiyempo nga umayen iti panagiinadal tayo. You will have a notification. Agyaman kami launay. Sakbay tayo nga sirken kabsat iti lesson number 10. Data yung iti lesson number 10 ayan. Dawatek nga agkararag tayo kabsat. Man nakabalin amin nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Kada ito nga oras iti rabii, pinilim nga aldaw o Diyos. Tapno da kaming anak mo ket agkakadwa. Tapno adalan mi iti napateg nga saong nga naisagana. Akas taraon mi iti rinabii, ingga na iti maysa nga lawas. Umay kami o Diyos, tadawatin mi iti na isang sangayan nga bendisyon mo. Bendisyon iti panakaawat. Bendisyon iti sirib. Ngagapu iti Santong Espiritu. Idalan na kami. Ket pakawanin na kami kadigiti nagkurangan mi. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Iti title, iti lesson tayo kabsat. Lesson number 10. Dagiti maud-udi nga aldaw. The last days. Ket iti paset nga mayulo, mabasa kakabsat iti Marcos 13:26 ingana 27. Na isurat, ket basaan tayo. Ket iti kasta, makita danto to'y anak ti tao, kadagiti ululep nga umay agraman iti dakkel apan nakabalin ken dayag. Ket iti kasta ibaun nanto dagiti anghel na, ket urnungen nanto dagiti pinili na, manipod kadigiti upat nga ungto iti daga, agingga iti ungto iti langit. Iti pakasarakan kakabsat, iti adalin tayo, the source. Ket iti Marcos Kapitulo 12, versikulo 41, agpatingga kakabsat, iti 32, versikulo 32, iti kapitulo 13 metlaeng, iti Marcos. Iti leksyon tayo kakabsat, irugi na, dayjay kapadasan ni Apo Jesus, nga napan iti sinaguga. Iti tiyempo tayo kumako na tayo, kat napan nakigimong. Amo tayo kakabsat, akas ugali na, kuna ni Lucas, iti aldaw apanagina na, napan ni Jesus iti sinagoga. Iti maysa nga Sabado, kabil tayo iti setting, napan ni Apo Jesus kadwa na digiti adalan na. Ket idi nga sumbrek da ijay templo, he was observing. Adda iti nagdumaan na idi ken itata. Adda iti pagpadaan na idi ken itata. Anya iti pagpadaan na.
dagiti apan makigimong, the worshipers, ket adda iti itugot da, nga sagot da, either their tithe, ti pagkapulo, wenno iti daton. Uray itatta, dagiti worshipers, sikaken iti siya, into numapan tayo iti kapilya, na planon kakabsat da ited tayo, na plano agsiputa ammo tayo di pagkapulo. No anyaman ti bendisyon nga inted na Apo Diyos kada tayo, kaday di nga lawas, kaday di nga bulan, itugot tayo iti kapilya. Ket iti dawatag na plano kumamit kakabsat, da iti offering tayo. San lang nga niya itinapidot mo, isu-itated mo. Anya nakaot mo, iti bulsa mo, iti purse mo, isu-ited mo. No. It is your personal conviction, numanu itited mo kana po Diyos, because it is love offering. Iti nagdumaan na kakabsat, idi kanitata. Idi, adda iti offering plate da, ijay abay iti aruangan, ijay sinagoga. Ikabiltay nga kaslalab, may nga burnay. Ket ije baba na kakabsat, uray pa no awan ti ikabilda nga lata, wenno methyl, ije baba iti burnay, intunno, ikabil digijay nga mangited, either their offering or their tithe, siyempre aguni. Da iti kwartada idi kakabsat, are made of metals, coins, di plata. Itata, adamit iti panagited tayo iti offerings ken daton, ken tithe. Iti ibagbaga tayo kakabsat, every giver is an envelope user. Ikabil tayo di pagkapulo tayo di si envelope. Ikabil tayo mo di offering tayo di envelope. Intuno umayen di diakono. Adda kakabsat di offering bag. Na duma-duma iti style na dayjay. Adda iti may nga kapilya nga dayjay offering bag da kakabsat. Nakabasbasit dayjay opening na, ngiwat na kuna tayo. Apag isu nga panang itinag mo, the worshiper, dayjay envelope. Saan nga hanantun nga madukot kakabsat. Tapay basit. Adamit dayjay circular, dakkel, itinag na latjay. Anya tinapasamak kadetang aldaw, asabat. Basahin tayo kabsat. Imaymet itimay sa abalo, a babae. Ana panglaw, ket nangipisok iti dua a blangkas, amay sa amaravilis iti patagda. Imaymet ko na. Kaya nang arog sawon, adda ti imun una. Sino digiti imun una? Digiti nga imun una kakabsat, ket digitay nabanang. Digiti nabanang, adda iti supot da, bag. Ket digiti bag, awit-awit digitay katulong da, diagite adipen, that's the term in the Bible. Ket intun kakabsat nga sumrek dayjay na ba nang idjay uneg iti sinagoga. Uray pa numadama iti panagdaydayaw. Iti aramiden dayjay na ba nang he gives the order kadayjay nga adipen na, ket dayjay adipen na ibuyat na dayjay adda iti bag. When the coins hits the bottom of the jar, anya mapasamak, siyempre aguni. Nung napigsa diyauni na, dakkel diya nagtinag. Nung napaot iti panaguni da, adumet dayjay inted, dayjay nagited. Kasi diya naglabas. So kunanan ni Marcos, imaymet
si maruno iti may sa abalo a babae. Anya iti status na panglaw. Gaputa na panglaw, nangipisok iti dua a blangkas. Amuyo inaramid na. Ininot na nga intinag. Dayjay offering na. Tapno saan kumangamangag iti sa sino man. Basahin tayo kabasat iti napasamak. Iti versikulo 43 and 44. Kit inayaban na, di kit adalan na, kit kinuanan kada pudno kunak kada kayo. Aday to'y abalo a babae anapanglaw. Adda iti impisok na. Ngem dagiti impisok dagiti amin asabsabali. She gave more adda. Sa inayon na Apo Jesus, ta isuda amin nang ipisok da kadagiti tidda da. Ngem daytoy a babae iti kinapanglaw na inkabil na iti amin nga adda ken kuana ken amin a pagtaraon na. What an offering of love. What an offering of sacrifice. An offering of faith and trust. Malagip yung kakabsat niya. Ad-adda. Apay-apay nga ibaga ni Apo Jesus nga ad-adda. Umuna, uray no kasano iti kadakkel iti panangited dagijay imun una. Dagijay anabanglaw nabanang ko nakitay. Iti panangibaga ni Apo Jesus intedda dagiti tidda da. What remains? Kitaan nyo, the giving da kakapsat. Their giving is para itibagi and then give. That's not the principle of right giving. Iti principle, iti right giving, dahi insuro, dahi napanglaw a babae. You give first to God, whatever the amount, and then think of yourself. Dahil ito yung napapayan na pa'y pinanunutin, magpanggap ti pagina. Dahil iti kuna na, inted na amin, pagtaraon na. Alang tayo sitwasyon kakabsat. The widow gave all. She did not even think of her welfare. Apay, kunana iti Biblia, God loveth a cheerful giver. Apay, nasursuruan da ito yung babae iti ayat. Kuna tayo, you can give without loving, but you cannot love without giving. Daytoy a babae, iti kinamanagayat na, inted na. Iti amin nga adakin kwa na. The point is, into numapang ka makigimong, apanak makigimong, iti rukod, iti inted tayo, dayjay ayat tayo. Digidya na ba nang idingin ang itidda, dayjay tidtidda, iti ayat, no adapay atinada, itidda. No dadu makakabsat kat, we give promotions. I was once the stewardship director of Northern Luzon Mission. Idi na ited kanyak, dayjay nga posisyon, dayjay nga obligasyon. Inaibanak di Pastor Larry Fair. Pastor Larry Fair was the stewardship director of North Philippine Union Conference. Kit ko na naili ko na dabalakad ko baro. Anya, pastor ko na, pang-asim, liklikam ti ag-promote ti kwarta.
nagwan ako, pastor. So what I did was, I went to the Bible, I looked for the principles, I went to the spirit of prophecy, and as much as possible, refrain from promotions of money. Tapay, amuyo di kiti kakabsat, ure no handang ibagbaga, I'll talk to you, katungtong kayo kakabsat, urehan yung ibagbaga, no maipromote it is stewardship, iti ibagayo, kwarta manin. Saan akas jay kakabsat? Iti promotion kuma. Aday ti may nga pastor, very recently, nang ikabil iti post na ako na nagat, napapatag iti kararwa ngam ti kwarta. Iti ingkabil ko kakabsat, I responded and made a comment, that is true stewardship. Ta intun no dagijay akamkamang. Ulitek, intun no dagijay akamkamang. Ket iti sungbat da kadayjay ayat ni Apo Diyos kadakwada. Ket ayat met. Why does God give? Because God is love. And why will you give? And why will I give? Because we respond to that love of God. Anyaman nga adda kanya, bunga iti ayat ni Apo Diyos. Ket iti pudno nga agayat, kas di babay, ited na iti amin. Saan atidtid na? Tati kunanan ni Apo Jesus, ayatem ti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a pigsam, iti amin a kararwam. Does it mean, pastor, nga itid mi amamin? Iti tulag yu ken Apo Diyos kakabsat, if we are talking about giving, iti tulag yu, tulag ko ken Apo Diyos. Anyaman nga itid na, di pagkapulo, the 10th of it, isublik. Anyaman a bendisyon nga itid na. Babaen da di ayat ko ken kuana. Itid ko. Adda di kiti very generous nga kakabsat. Hangko nga maawatan. The generosity da. But if you will dig for the reason that they gave because of love. Dayto iti background kakabsat, daytoy adalin tayo. Idin nga nakita digito nagtutungtong da. Digiti adalan. Ket nakita da kakabsat iti rabaw, iti turod. If you will go to Jerusalem, iti Gethsemane ket iti ngato, makitam day jay templo. Itatadya templo is may naidumdumag sipud ta gold iti day jay kulor kakabsat iti day jay yero na. Ket imay digatadalan apantay iti Mark 13 verses 1 to 13. Iti bersikulo 4 kuna digiti adalan, ibagam kumakada kami, kaanon to iti pakanaramid digiti bambanag, ket anyan to iti pagilasinan, iti amin abanag, apagrugyanan, iti panungpalan. Ti dadalin tayo kakabsat the last days. Dinamag digiti adalan. Apo, ibagaman kada kami. Ibagaman kada kami. Iti pakilasinan kadayjay alas days. Ala kakabsat iti English Bible ko. Nabasain tayo dayjay inbaga digiti adalan. Kunana iti 13 verse 4. Tell us when all of these things happen. And what will be the sign that they are about to fulfill?
Apay nga inalak kakabsat iti English. Tadaytoy ko na ket anyan to ti pagilasinan. It is singular, ti pagilasinan. No dinamag da anyan to dagiti pagilasinan. The sign. Iti insungbat ni Apo Jesus kakabsat. Nga digidjay a pagilasinan, baga na nakadatuda kakabsat. Anya digitoy nga inted na. Dagitoy kaditi pagilasinan. Because singular, ibagaman kada kami ti pagilasinan. Anya tinbagana ni Apo Jesus, versikulo 6 ingana iti 13. Adu ti umay to nga agkung kuna siya ni Kristo ket adun to ti malilaw. That is not the sign. May kadua. Ngam intun mangigyo may papandagiti gubat, ken damag digiti gubat, di kay aglagaw. Masapul ang mapasamak ngem saan pay nga isuti panungpalan. Again, that is not the sign. At dantugin gined kanda dumading iso ket addan to bisbisin. Ket digiti banag isudan to iti pagrugianan tila dingit. Again, that is not the sign. Kunana to iyawat da kayto iti pangkuman. Ket digiti sinaguga sapsaplitin da kayto maisak lang kayto iti sangwanan digiti agtuturay nga ari gapu kanyak tapno pangpaneknek kadakwada. Again, that is not the sign. Dinggen yung kabsat. Ket masapul at ti ebanghelyo maikasaba nga umuna iti amin an nasyon. That is the sign. Apay nga ibaga nga dayjay kakabsat iti sign. Alaan tayo man ti Bibyan. Kunang nakabsat iti Matthew versikulo 24, versikulo 14. I am using my NIV, New International Version. 24 verse 14. But, kunana 14, and this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as a testimony of all nations. Then, the end will come. Anya gayam kakabsat. Then, the end will come. Kung na pastor ang kadinga, iti kwento ko, the signs of the times. Ibaga kada kayo, when? Pudno. Ngem iti saludsod dagiti adalan. Anya ti pagilasinan. The English, what is the sign? To explain it, kastoy kabsat. Idi district pastora, babasit pa'y dagiti singin. I guess they were only 3 years old. Idi na pang kami ijay Tagudin. We stayed some time ijay Tagudin. Iti aramidin mi, nagbibiyahe kami, no gapu kami man dito'y tarak, wenno ijay Artatio, ngagpatagudin, maikabisa da kakabsat, dagiti nagnagan ti ilili, no sumrek kamin, iti La Union, ingana di ungto. Amuda. Rosario, Santo Tomas, Aguo, Aringay, Kaba, Bawang, San Fernando, San Juan, Baknotan, Balawan, Bangar, Sudipen. Amuda, they are counting. Ngem iibagadan ton kakabsat. No da kayo nga nagbiyahin from going north, ibagadan ton into no makita dan da jarangtay nga nagbaitan ti Sudipen ken view Tagudin ko na Daddy, we are home. Apay nga handang ibaga, we are home in the Daddy Rosario. When
kabayatan nga malablabsan mi iti tunggal ili, umas asideg kami idjay papanan mi. Ti papanan mi tagudin. Intun no makita dan day jarangtay. Makita dan nga day jayen, sumrek kamin ti ili iti tagudin. Anya iti bagbaga ni Apo Jesus kapsat. Dagito'y signs, kitain tayo. Ngem iti immediate nga sign, ta isungarod ti dinamag di kita tal. Ibagaman ti pagilasin. Tell us the sign. Nalawag ti kunanan ni Apo Jesus. And the gospel of the kingdom shall be preached to all nations. Then, the end will come. Kakabsat ko, kumusta ngay? Mo yu di hanak nga nakapan kakabsat ijay Mountain View College. During the division-wide Sabbath School Congress, I wanted to go, but I did not go. I have so many reasons why I did not go. Yung may isa kabsat, it was too near for our flight, ije travel make ni Mrs. Rapanan. Nga mapang kami ije US, apan mi nga bisitain ni Ian, nga may kadwa nga barome, kan digiti gagayem kan kakabsat. And then I was given the privilege to participate ije camp meeting, digiti kakabsat tayo, ije Hawaii. Idi kasi nakadadun iti invitation. I was invited to speak in one of the churches in California. Napan kakabsat ni Senator Aimee Marcos. Ket inbagana nga ti Seventh-day Adventist is the fastest growing church in the Philippines. Praise the Lord. Amen. Kasalong nga muot na yung kabsat. Makita tayo nga nalawat ti territory, but God has blessed the work, His work here in the Philippines. Umuno na, kumbaga na ni Senator Aimee, may ni Abraham Laro, nang rugi iti kaskasaba, manu iti nabautisaran, ingganang imanado. He even told about our hospitals, our educational institutions, our program. May sakakabsat iti unyon idi. Idumadon iti kamkamang nabingay, North and South Philippines. The South Philippines nabingay, nagbalin nga Central Philippines kan South Philippines, di Mindanao, iso ti South Philippines. Dagiti misyon kakabsat ket nagrugi damaten ang mabingay. Idi inted ni Apo Diyos iti gundaway nga siyak iti pinagtalkan na nga mangipangulo ti Northern Luzon. That was the time what Northern Luzon mission was divided. Adda ti Northern Luzon mission itata, adda iti Northeast Luzon mission itata. Tatapay, saan tayo nga malapdan ti panagrangay ti trabaho ni Apo Diyos? Dito Northern Luzon, ay North Philippines, na isina iti Cavite mission from Central Luzon mission, si Maruno, kadayjay Northeast Luzon mission. Iti South Central Luzon Conference, na isina iti Mindoro. Lately, there was already an action of the North Philippine Union Conference Executive Committee nga iti Central Luzon, nabati idinaykat iti Cavite, will be divided into two. And again, there is a proposal nga daytoy nga North Philippine Union Conference will be divided into two conferences. Apay,
Numapang ka dyan Mindanao kagsakat kasalala mushroom iti panagado dagiti churches. Ket makita tayo, agsiddaaw tayo, taday ito'y kakabsat. Tani Apo Jesus in bagana, daytoy ko matisipsiputan tayo kakabsat. Sipsiputan tayo. Then the gospel of the kingdom shall be preached to all the nations. Then the end will come. Us-usarin ni Apo Diyos itinaduma-duma nga pamayan. The Word Church decided to use media. So, nakita da nga, iti term tayo kabsat, da window, no, alain nyo iti globe, iti tinga iti equator, digito'y hanga mastrak. Tapay, these are, digitay maiparit iti trabaho ini Apo Diyos. Salala ko China, kasalala ko North Korea, and other countries. Iti naramid kakabsat iti World Church, the General Conference, through the leading of God, kunada, we must have a radio. So daytoy naramid the term Adventist World Radio, AWR. Pinili da nga iti ayan iti satellite ket isu kakabsat iti Guam. Now I'll tell you, no one can stop the airing panakaipatayab ti tangatang iti nimbag adamag. Basta no dati pagdangeg da, dati radio da, they can get it. Datayong met kakabsat iti Pilipinas, we do it. Isu nga ni amin nga misyon adda kakabsat iti stasyon da AWR. These are means. Ket uray pay iti media, Facebook. Kasalala dito raramidin tayo kakabsat. It's a very simple means, but God is using it. Laglagipin tayo. Dayjay kunana ni Apo Jesus. Ngati panakaikasaba iti ebanghelyo. Isu iti lasay. Then the end will come. Makipapaset ka. Makipapaseta. Makipaset tayo kakabsat. Tapno dayjay nga. Into dayjay nga yaay ni Apo Jesus. Ragsak tayo. Dan tugun ko na tayo. Inradawan ni Apo Jesus kabsat, dayjay yaay na. Anya dayjay. Iti source tayo, iti Marcos 13, 24, ingana iti 32. Denggan nyo, iti kunana ni Apo Jesus. Kasta kay tumet, intun makita yu aramid digitoy abambanag. Amwen nyo nga isu asidegen iti arwangan. Denggan nyo, maaramid dagitoy abambanag. Anya digitoy nga abambanag? Gubgubat, gingened, bisbisin, panakaidadanes, dagiti bambana. Intun kakapsat numapaspasamak dagitoy. Iti sipsiputan tayo. While these signs are happening right in our very eyes. Sipsiputan tayo met. Dayjay panakatungpal ti. While the signs are being fulfilled, watch out for the sign. Taday the sign, isu iti mangibaga. Nga, dayjay nga orayan tayo, asidegan, addan iti ruangan. The coming King is at the door. Sa binalakadan ni Apo Jesus digiti adalan, balakad na kanyam, balakad na mat kanyam, verse 32. Ngem maipapan iti daytang aldaw,
Sinadaling aldaw, the coming of Jesus. When no day nga oras, awan iti makaammo, uray pa'y dagiti anghel sa dilangit, uray pa'y tuy anak no dilaeng iti ama. Awan makaammo. It is only the Father who knows. While we are looking at the signs, let us take the advice of Jesus. The hour we do not know. Nakadadun kakabsat iti ng padas nga nang ikabil da dayjay oras. Digiti ko na tao itong time setter. Kastoy nga daw, kastoy. Limabas digajay nga daw. Jesus did not come. Tapay ko na ni Apo Jesus awan iti makaammo. No saan mong ammo, saan kong ammo, kit umay tayo sutin karina, anyang aruteramidin tayo. I'll give you an illustration. Anda kanu iti may isang eskwelaan. Of course, it's natural. Nga di eskwelaan, nadati vandalism, nadati tapsi-turbing alam-lamisan, naguluguluda. Then one day, there was a visitor. The president of the nation, napan. Sinirek na iti may isang eskwelaan. There was a difference. Taintun no, umay iti may isang bisita, na isuro di kito bing, good morning sir, good morning ma'am. Nang runa, idiin i-announce da, nga dayjay president iti umay. Apo nakululimag di kito bing, apo nakururnos di kito lamisaan da. Ta naipakdaar dayjay ay na. There was a change. Tapay, amuda jay ay na. Nagsao di ay presidente kadagidyang ubing, kikunana, I am impressed, agsublia to manayin. Kit into no agsubliak, I will be bringing a gift. No sino iti kaurnusan, iti desna, sino iti kasisiyaatan, he is the neatest. Damagag to kada dya, Mr. Sino ti kasisingpatan. At danto iti special gift ng itit ko. Nagawid, dito bing, Mary said to her mother, Mom, the president came to visit us this morning. Oh, you very good. And then he said that he will be coming back. And he promised a special gift. Kadayjay, gadigбaganan, kadadalusan, kasasimpitan, kaurnusan, tikitepan. Sa ludsod dayjay ina, what will you do? Kunana ni Mary, I will be the one who will get the gift. Kasano? Kunana. Tomorrow, I will go to school. I will be the neatest. My table will be the most orderly and the cleanest. Very impressed Jaina. Then Mary made the decision that he will get the gift. Mary, what if the king will not come tomorrow? Nakapagpanunot na Jobing. And then I will do the same thing on the next day. The mother said, what if the king will not come the next day? And then Mary thought, and then Mary said, Mother, this is what I will do. I will be prepared every day, every hour, every minute, so that when the king or the president will come, I will get the gift. Nukas jay iti desisyon tayo met kakabsat. Iti panagururay ka ni Apo Jesus. We will get the gift. Iti gift nga inkarina ni Apo Jesus. Ti agmatalag ingana iti panungpalan. Magungunaan to iti biyag nagnanayon.
Denggan nyo kakabsat iti kunana ni Ellen White from the Book of Desire of Ages, page 634. Because we know not the exact time of His coming, we are commanded to watch. Blessed are those servants whom the Lord, when He cometh, find them watching. Those who watch for the Lord's coming are not waiting in idle expectancy. Digiti nga agururay. Sanda nga agururay, nga isuda ket sadot. Idle. Ako may tubo lang na apo. Ram. Saan? Nyati kunanan niya. Those who are watching for the Lord are purifying their souls by obedience to the truth. With vigilant watching, they combined with earnest working. Anyan kapsa? With vigilant watching, they combined with earnest working. Because they know that the Lord is at the door. Their zeal is quickened to cooperate with the divine intelligence in working for the salvation of souls. Anya, inadal tayo. Inadal tayo, kabsat. Umuna, numangtid ka nga gapu iti puso nga ayat. Amwem, nga dayjay nga inted mo, usaren ni Apo Diyos, nga agpaay iti nakaikasaba iti Ebanghelyo. Mikadwa, amumwet nga iti sign, ket isu, gayapan nakaikasaba iti Ebanghelyo. Amumwet nga ni Apo Jesus umay, nga umay. He is at the door. Ngam di tay ammo, di oras tiyay na. Iti balakad nga ro. Daytoy kuma, nga kinapudno. Isuna iti mangited katatayo. Dayjay tarigagay, ang makipaset. Tapno ad-adupay dagiti napateg akararwa. Nga madanon ti Ebanghelyo ket maisalakan da. Daytoy kakabsat iti lesson number 10. Dagiti maud-udi nga laldaw. Tulungan na ka ni Apo Diyos. Tulungan na ni Apo Diyos. Nga makipaset tayo. Iti trabaho na. Tangan nganin nga umay. Ket kayat ko kakabsat nga patyen. Nga intun umay ni Apo Jesus. You and I, by His grace, manggagtay to dayjay welcome voice na, mapagtalkan nga adipen. Sumrek ka, iti pagarian, iti Ama. Agkararag tayo kakabsan. Agyaman kami Ama, iti balakad mo babaen iti leksyon. Inayat na kami, inted mo digiti napili ken adu nga bendisyon. Sursuruan na kami o Diyos nga agmatalek, nga agayat metken ka, babaen kadigiti datdaton mi. Ama, agyaman kami, tayin bagay iti anak mo, ti maudi nga pagilasina. Ket dayta dati paset mi o Diyos, ta idiin baun na digiti adalan in kayo ket ikasabayon. Da kami met Ama, iti ibaon mo itata. Tulungan na kami, tulungan digiti iglesia, tumulungan digiti papanglakayan, tulungan digiti membro, agmay-maysa kami kumao Diyos. Nga iti lugar mi, maidanon mi, ibingay mi, ited mi, itinimbag at hamag ti panakaisalakan. Tulungan na kami o Diyos. Bendisyonam digiti kakabsat. Amom digiti pagkasapulan dama, pangaasim sabtem kumaida. Agyaman kami, itinagan na po Mesos, dinawat midigitoy. Amen. Kinamen. Ingga naman may ngalawas kakabsat, ni Apo Diyos,
iti mang bendisyon kada kayo. Imbag na rabi iyo. Amen.